Good morning guys. Pakaon kita guys bakat ha. Oh. Medyo malutak ang aton ginapakanaan kana guys. 1 week dugo oran guys. Dukaron lang agaway ka oran. Si Bibian. Si Luningning galit da. Luningning si Duday. Si San. Si Star. Si Clara. Si Monay. Si Cloud. Ito galit si Bibian. Kaya si Mami Kao. Si Sky. Si Silento. Si Mon kag si Star tuyo sa takas. Pagwa dumakita kanding guys boy. Sabad mga manok guys. Sabad ang mga manok. Anong lang tabugon sana. Happy farming guys.